Tujuanku sederhana, mengakhiri kutukan keluargaku. Our turret is under attack. Orang-orang menganggapku sebagai bayangan yang tidak dapat. You have slain an enemy. Wiped out. Aku adalah pemandu menuju neraka. Keluarga Pexley selalu mungkin Our turret is under attack. untuk memikul tanggung jawab. Been destroyed. You have slain an enemy. Di atas yang lain, itulah sepantasnya kami, Pexley, berada.